ya. Happy birthday to Hai. Tini 115tom je birthday celebration Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 19 August tinini hai salo 1908 sono bo achaimani. Bo 1947 son 17 May bo bini langma chokha. To protyek bosor nyai tini bo 19 August o sara Tripura rajyo o chwng bini jonmo divos chwng palon khai tongo. Bo ekjon Tripura rajyoni agini je raja amolo bono nuton adhunik Tripura ni rupokar hinwi chwng sinio bono, modern architect of Tripura. Bini onek obodan, bo raj amol hoite totkalin Ingrej sason kale Bharatborsho bo duita biswajuddho wngwi thangkha. O amolo bo raja tongo bo, bini je naharmung tongmani Tripura rajyo bo, je bini je visionary, tini je nuton Tripura adhunik ni tini bibhinno sikha songstha, tini college bini mungwi, tini birkhung airport bini mungwi, tini rastaghat, bini railway communication, kumahai khe notun je ekta chinta dharana bhabna bini tongmani obo obodan, bo obo supungwi thamani bagwi tabuk bortoman chini je Maharaja bini busuksa Pradyut Kishore Manikya Bahadur, tabuk chwng bini naharmung no, bini adorsho no rwgwi tabuk agami dino jeta bo supungwi thamwi wngmani obono ta je chwng joto chwng tabuk chaitwi tongo. To bini bo naharmung chini je odhikar, chini je manthai sokthai tabuk je tongmani obo bini uansukmung tongmani, kaje bo eto kom boyoso 38 years o bo thwikha, bini o thwimani salni je bini je jonmo divos o twnwi chwng obono agami dino chini je manthai sokthai twi chini choba chwng ma khainai. Bo sector o khlaijak chwng? Tini omo 48 Karamsara Tipra Mothani bakhagwi Dumasara sector o khai tongo party office o.